Agwati mbaru ba mubunge wa South Imenti, Shadrack Mwiti, ni bamukathite ni uriti bwawe bwa ngugi. Bakiaria baugite mubunge uju nonanitie kuthara bunene kuumania na uriti bwawe bwa ngugi kiri akari ba gicigo kiu, ni aria baugite bageta na mbere kumugwata mbaru kiri utongeria bwawe kenda eta na mbere kubathangikira. Nkiigua itugwitikaniria nio, na mbere imwe tumucokeria nkatho nontu ngugi ciao ituguciona. Doctor Shadrack Mwiti bwonete maendeleo jawe, thaa ii Center of Excellence no mau thaa ii ni gwakwa, nenderete gwakwa, Center of Excellence aja Huduma Center ikiaretwa. Igoki Division ni gazeti tariki 11 ikaretwa. Aitite ngugi nthongi mono ndene South Imenti, na uti mujumbe ngi twathura umuthongi ja uyu, uyu Murungu otwere kuuma iguru, na ikio tumi tugucokia nkatho ntuku ya narua, nontu bwa namba iria araere namba 7. Atwi ni twonete ngugi ya Doctor Shadrack Mwiti, iria aturutirite mianka iu iiri, no twari tukwona thoko yetu Kamachege ni atwere 56 million. Number one, ancokerie mujumbe wetu Doctor Shadrack Mwiti nkatho, nontu bwa kuuma number 15 last year, akeja mwanka number 7 ndene nthiguru ya ki Kenya yonthe, na number two kiri Upper Eastern. Antu ba Nkwene bature barigitie, nindi bambire kwona matunda, na thaa ii batirigereti kwithirwa bena mujumbe wao, na mujumbe utega kona cio ithatu, utega Abogeta, atega Nkwene, na atega Igoji. Na namba iu itumiona iri o uma, na twatega ki ground, South Imenti yonthe, utikona utimutite kithigi, kana utikona utiringithitie kiwiti bwa ngugi. So, namba iu itumiona uu iri o. Tafadhali, daktari ni aewe kanya, arutire antu ba South Imenti ngugi uria iria atupromisite, nontu twite tukiona na mbere ni ikurutwa bwega. Tafadhali, antu baria bakureta siasa cia Doctor Shadrack Mwiti kuuga anga i cooked results, tafadhali tutigeni mantu jau. Na apinzani bao baromba abo kura be kiamene kia UDA, ibo bakabe mukocwaga rendione. Kugeo twikitwe mbe kung'ana kiugo iu irubarune, ti thaa ii ikang'ana munene wetu, na uru wikira utogi ukurota, nontu antu ba South Imenti ibakwona matunda ja Doctor Shadrack Mwiti. Ugaciugura uthikiria mantu jaja kwarua naja ni wanasiasa kana baria batikwendera mantu amega. Doctor Shadrack Mwiti. Bulldozer. Ngagucokeria nkatho cia mwanya kugwatanira na Bautwi kiri nteto cietu cia Rutha Imwe. Tucemanie ntuku ya ruju kiri nteto.